someone will take the time. Don't go looking, babe, here I am. Now if you want a real good friend, or if you need some sweet loving, or if you're looking for someone who won't pretend, don't go looking, babe, here I am. Why just crawl when you could be flying? Life's just a flash forever dying. The shortest space between hell and goodbye. これ電気いらずのって書いてある。すごいあったかい風が。すごい重い。So if you look at life like from a side, when chances they all keep sliding away, there's just one thing to remember, though it's hard, no matter where you go, babe, there you are. Why just crawl when you could be flying? Life is just a flash forever dying. The shortest space between hell and goodbye. おしゃれ。ストラップ付きだ。 Sit around when we are all you've been trying to find. No need looking, babe, here I am. No more looking, 'cause here I am. うん。どっちにしよう。もう買う予定？うん。これかな。これ買います。これなんだろう。お。お。二段階調節だ。なんだろうこれ。皮膚希望。なんだろう。これかな。ストローだ。ストローだ。今ストローってコンビニ行ってもついてないよね。あ、これも折りたたみできる。いいね、マイストローで持ち歩く。マイストローだ。持ち歩く。買います。アウトドアスパイスリンス、これは買いです。買います。炭入れる？なんかさ、簡単に水ぐらいも入りそうだね。巻き入れるのいいね。大きめがいいかな。じゃあ巻き入れ袋を買います。はい。お
斧も結構いろいろあるんですけども、斧が一番快適なのはとにかく大きくはとにかく快適です。重いんですけど、一つの目安としては、この斧の長さが肘と腕のこの長さを一回り大きいぐらいの長さ。これなんかだと結構いろんなものが作業で結構大きいんですね。大きいんですけど、片手でも両手でも使えるギリギリの大きさに。どんな薪を割るかなんですよ。もともとキャンプ場で売られている薪をより細くして燃えやすくするとか、そういう用途だったらこれよりもちっちゃくなる。Used to laugh at everything. Remember all the games we played. I remember them like they were yesterday. You used to be my Valentine. No, I'm not even sure you're mine. Why, baby, why? Why, baby, why? Do you ever just stop and wonder? We can't let this thing go under. Find a string of hope there somewhere. We don't have much time at hand, so first we have to understand why. このにしたりとかしたり強くなる。これいいですね。もっとはい、こっちは焚き火コーナーです。実演してます。 We've been waiting around for too long for something to show. 服よりこれで多いんじゃないこれ。 Same old places and faces of people with nowhere to go. すごいね街が。 But we're not like them, we are better. Both you and I know. Grab your car keys and jacket, 'cause honey, we're ready to go. Let's get in the car and you'll drive. We're leaving tonight. これ置いてなんか叩くんでですね。手を添えて叩いて Away ください。 from these streets and the cold buzzing neon す lights. ごい簡単に割れる。 Been keeping あ、全然力。結構硬いんですよこれ。 struggling 割れすぎちゃってびっ and くりしますね。 we ain't gonna turn back this time. We'll just keep driving. 紹介だけさせてもらうんですけど、キャンピングカーだったんで、何ですかこれは。 給湯器。こんな感じでカセットモードでスタッフとか電源はいらないです。あったかくなってきた。お母ちゃん触ってみね。これはおいくらぐらいですか。そうですよね。なかなか見ないですよね。いやでも面白い。はい、すみません、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございます。We got no money, but honey, we got nothing to hide. If worst comes to worst, I'll be Bonnie and you can be Clyde. We've got 2 hearts ready to fire and enough ammunition. A 62 hardtop DeVille with a 4-speed transmission.